Borgarbókasafnið er almenningsbókasafn Reykvíkinga og er öllum opið. Við rekum 6 menningarhús víðsvegar í Reykjavík en þau eru mikilvæg gátt inn í samfélagið. Við veitum upplýsingar allt milli himins og jarðar og bjóðum gott úrval af efni, til dæmis íslenskar og erlendar bókmenntir, myndlist, fræðiefni, kvikmyndir, tónlist, myndasögur, dagblöð og tímarit. Auk þess er bókasafnið skapandi rými og hefur að geyma tilraunaverkstæði, þar sem börn og fullorðnir geta fiktað og forritað. Og hlaðvarpstúdíóið Kompuna. Bókasafnið er staður þar sem hópar mæla sér mót. Fjölskyldur njóta samverustundar í notalegu umhverfi og einstaklingar njóta kyrðarinnar. Í menningarhúsum okkar eru falleg rými og salir sem nýtast undir hverskyns viðburði. Tónleikar eru haldnir reglulega og hægt að sækja fjölbreyttar listasýningar í menningarhúsum okkar. Hér aðstaða fyrir fólk til að koma og vinna, læra og funda. Bókabíllinn Höfðingi keyrir borgina og kemur við á ýmsum stöðum. Rafbókasafnið einnig alltaf opið og hægt að nota það hvar sem í heiminum. Verið velkominn á Borgarbókasafnið. Borgarbókasafn.is